Heledd Roberts dwi'n rhedeg Ffotograffiaeth Heledd Roberts Photography a dwi'n dod o Bala. Dwi wedi bod yn rhedeg y busnes ers 3 blynedd rwan. Gweithio ben yn hun, felly mae'n swydd unig ofnadwy. Felly'n diweddar dwi wedi bod yn siarad fel llawer mwy o ffotograffwyr eraill yn y diwylliant a mae'n help mawr i gael adborth am y ffotograffiaeth, am y busnes. Felly, sy'n hoffi sy'n wedi meddwl am hyn yn gynt yn y busnes. Cael 21 o bookings priodas yn rai o flwyddyn o'r busnes. Mae hyn yn gret o gynnau ddigon o glintiau dod ymlaen ac fo'n dim o'r gret i fod yn gweithio drwy'r ha ac i fod yn brysur yn gwneud y swydd i ni garu hefyd. Peth arall sydd yn llwyddiant hefyd yn ddiweddar fues i dramor yn tynnu lluniau priodas. Oedd yn rhywbeth gret i fi achos dwi wrth y modd yn teithio. Fyswn i ddim yn ffotograffydd priodas a portreadau rwan heb Facebook, Twitter, Instagram a cysylltiadau sy'n dod drwodd drwy gwefannau cymdeithasol anhygoel. Dwi wedi gallu bod yn cyswllt â bobl ochr draw i'r byd oherwydd y gwefannau yma a mae hynny'n gret bod ni'n gallu gwerthu heb fod yn bresennol. Dwi hyd gael cymorth gen teulu a ffrindiau, yn wedi pan i'n brifysgol hefyd, gan tiwtoriaid ag ati. Ond wedyn ar ôl graddio wrth gwrs, mae rhywun angen chydig bach mwy o gymorth. Oedd Busnes Cymru yno i fi, ges i gymorth pan meddwl am geisio am grantiau ag ati. A hefyd dwi wedi cael cymorth pan ges i adeg eitha anodd yn y busnes hefyd, felly mynd fod yn balans go dda. Dwi hefyd wedi bod yn mynychu cyrsiau gwahanol, mae'n unwaith pwysig hefyd bod rhywun yn helpu hun drwy fynychu cyrsiau a gweithdai gwahanol hefyd. Dwi'n meddwl bod rhaid weithio'n galed, dwi'n meddwl bod hynny'n rhywbeth amlwg iawn. Ond dwi'n meddwl bod rhaid i rhywun bod gallu newid yn hawdd hefyd. Mae pethau newid mor sydyn mewn busnes, nid efo trends gwahanol. Rhaid chi garu beth ydych chi'n gwneud hefyd fel arall, ys dim pwynt i chi fod yn gwneud. Dydy'r gwaith gorau ddim yn dod trwy os nad ydych chi wir efo'ch calon yn y swydd. Swn i'n mynd am Sharon Lecter. Mae doethineb hi am arian am y byd busnes yn ffantastig, yn enwedig i ferched yn y busnes hefyd. Rwy'n arall yn edmygu di Alex Polizzi. Mae hi'n ofnadwy o straightforward o beth mae'n gwneud ac yn dweud yn iawn beth sy'n bod o'r busnes, beth sy'n gweithio a beth sy'n ddim. A dwi'n meddwl os ni'n gwario awr efo hi, so hi'n gallu newid pethau'n fawr i fi. 3 tip ar gyfer busnes, felly rhif 1, cysylltu busnesau eraill. Tip rhif 2 ydy i dderbyn adborth. A tip rhif 3 ydy i ailfuddsoddi yn y busnes. Diolch am wrando, thank you.